jalannya kurang lebih 20 km dari sini dengan medan bukit-bukit yang menurut warga desa tidak jauh sih. Tapi kalau menurut kami ya ngos-ngos. Jadi doakan kami, kita akan berikan hasil perjalanan kami di sepanjang jalan ini. Kotak melengket. Sekian, terima kasih. Lapasin kotak. Vitamin sudah. So, habis vitamin tadi. Capek juga Kom Dani. Capek, merosot.